Jallalla, hermanos. Ayer era su cumpleaños del hermano Milán. Hoy día festejando sigue. Qué bien. Un abrazo grande a nuestro machaca ejecutivo de provincia Pacajes. Ex autoridades, autoridades actuales. Taqpachani jumanakarusti. Desde la Federación Departamental, un abrazo, un jallalla. Cosechata qamapxañäni, jilanaka kullakanaka. Chiqas walaskiw jichhüru, maran mä kutikaw wasanakax amtasipxaraktan, aka jach'a phunchhäwi, jilanaka kullakanaka. Jumaxa jallallt'añäni, taqpach autoridades, jupanakaw purt'anipxi, aka k'uchirt'äwinak, jumarak autoridades Waliki jilata ejecutivo Constancio Huacoto, ukhamaraki su banda. Waliki, waliki, jilata ejecutivo, ukhamakipasti 242 años de recordar nuestro líder indígena, Julián Apaza Nina, nacido en provincia de Aroma. Muchas gracias, un fuerte aplauso, hermanos. Ukharusti katuqañäni, provincia Murillo, con la danza Los Almendritos. Los Almendritos, perdón.